Okay, ladies, category final. Nada ni Easy Kulot. Okay. Laila Goro nada ni. Yay ka. Easy Kulot na yapon nangunguna. Hala! Yay ka. Kakay mo nangunguna. Laila Goro ikaw pat. Easy Kulot. Ikadua, ikatulo, Easy Kulot. Hindi ko apo rin nga magpakari karon. Okay. Kakay mo nangunguna. Ganda ng laban, ladies category final. Aliana mo siguro ni. Easy Kulot ikatulo. Idol na nato si Laila Goro, ikaw pat. Idol, Aliana ikadua ba? Ha? Okay, muna kinuna. Aliana na. Okay. Ang ikadua ay una. Aliana na ng una. Aliana. Okay. Easy Kulot ikatulo. Laila Goro ikaw pat. Kakay ikadua. Okay, bunal yun. Okay, lamba-lamba. Easy Kulot ikatulo ra. Laila Goro ikaw pat. Pastilan. Wapa siguro ni. Bukukot pa ni kakay ikaw pat. Ay, ikadua. Sige na ito una. Loren Gipone. Loren? Mga bigyan may kalag. Ay, mga bigyan may kalag. Easy Kulot ikadua. Padayon ng Japon. Okay. Easy Kulot ikadua na. Laila Goro. Boy Leleng. Kena. Hapus ha. Yay, sige lang. Okay. Padayon Japon Easy Kulot ikadua. Laila Goro ikaupat. Kakay versus Laila Goro. Kumakaya ni Laila, impas. Makuha gini. Okay, nangunguna Loren Gipone. Pastilan. Easy Kulot tayo ni kadua. Impas. Nora. Laila Goro ikaupat. Easy Kulot ang Easy Kulot impas. Ikadua. Laila Goro versus Kakay. Kaupat pagit Japon. Wapay siguro. Loren Gipone nanguna. Hala. Easy Kulot. Laka. Loren Gipone versus Easy Kulot. Laka. Grabe, bagpakada insakto. Loren Kakay Sad versus hala! Kuha Kakay! Laila Goro! Ikatulo na! Impas! Laila Goro ikatulo na karon. Wala! Kuilo lang! Kalmado lang! Okay, right! Kuilo! Wala! Padayon na! Laila Goro ikatulo na karon. Gipone una! Yay! Easy Kulot ikadua. Laila Goro ikatulo. Okay. Kakay na ikaw pat. Congrats mga idol. Gwapo, ganda.